None. Yun po ta. Pack. To the right. To the left. About. Yun po ta. Ang lieg. Ayan. Na. Yun po ta. Paulod-ulod. Paulod-bulati style. Ayan. Pack. Pack. Ayan. Bulatihin natin. Ayan. Sige. Yun po ta. Mag-strut. Michael Jackson. Strut Beverly. Strut Beverly. Iras tayo. Ayan, apak. Yun, di pa. Ay, yun, shit. Ayan, to the left, to the right. Ayan, igiling-giling. Yung ano mo, ang hawak mo, hulaga. Aragay, ang tigas ng katawan mo parang kahoy. Aragay. Ayan, isa pa. Ayan, kempo. Ayan, mag-strut. Ayan, po na. Yes! Ay, yun po. Ang buhok, Beverly. Anong ginagawa mo dyan sa gilid, Beverly? Tumayo ka dyan, kagagaga. Yan si Berto. Yan po si Berto. Yan ang kanyang talents.